Komið sæl og blessuð. Ég heiti Björn Berg og fræðslustjóri VFIB og ég vil bjóða ykkur hjartanlega velkomin hingað til okkar í VFIB á fræðslufundum skráningu skeljungs. Það þetta mikið fagnaðarefni að við séum núna loksins að fá viðbót í Kauphöllina, nýtt fyrirtæki inn á aðallista Kauphallarinnar og ekki verra það sem fyrirtæki sem að beðið hefur verið eftir og mjög góð og kærkomin viðbót við þennan markað. Það sem ákaflega gott við þennan annars litla markað hér á Íslandi, það aðgengi okkar að félögunum sjálfum og ég efast nú að það séu mörg lönd þar sem fyrirtæki á leið á aðalmarkað og forstjóri, fjármálastjóri og forsvarsmenn fyrirtæki að sitja fyrir svörum á opnum fundi fyrir almenna fjárfesta. En það eitthvað sem við búum að hér á Íslandi og erum mjög ánað með, gæfusum að hafa þetta aðgengi vegna þess að það skiptir auðvitað mjög miklu máli að þeir sem að hyggjast taka ákvörðun það, hvort þeir ætla að taka þátt í útboði eða ekki, að þeir hafi allar nægilegar upplýsingar og kynni sér málin vel, bæði með því að kynna sér skráningarlýsingu, leggja mat á verðið en ekki síður að kynnast félaginu almennilega. Og nú hafa forsvarsmenn Skeljungs verið á ferð milli fjárfesta og landið að kynna fyrirtæki fyrir væntanlegum fjárfestum og hér á eftir ætla þeir Valgeir Baldursson, forstjóri félagsins, Benedikt Ólafsson, fjármálastjóri og Hendrik Ekholm sem stýrir starfsemi þeirra í Færeyjum að kynna hér fyrir okkur Skeljung. Reiknum með að það taki kannski svona, ég vil segja, cirka 45 mínútur og að síðasta korteri höfum við þá fyrir spurningar hérna úr sal. Örstutt varðandi útboðið sjálft. Það reiknað með því að félagið verði tekið til skráningar á aðalmarkaði Nasdaq 9. desember, ef allt gengur að óskum, og að útboð á hlutum í félaginu sem verða þá 23,5 til 31,5% af útgefnu hlutafé fari fram dagana 28. nóvember til 30. nóvember og hefst þá á hádegi 28. og lýkur klukkan 4:30. Það verða 2 tilboðsbækur eða tvö í rauninni ekki verðbil heldur upphæðabil. Annars verður það tilboðsbók A þar sem hægt að skrá sig fyrir upphæðum á bilinu 100.000 upp í 10 milljónir króna og svo tilboðsbók B sem þá fyrir upphæður umfram 10 milljónir. Allar nánari upplýsingar þetta og skráningin sjálf fer fram inn á arionbanki.is. Þar á forsíðunni fer skráningin fram og hefst eins og ég segi á hádegi 28. nóvember. En nú ætlum við að kynnast fyrirtækinu betur, sjá hvernig starfsemin og í kjölfari væntanlega þekkjum við fyrirtækið almennilega og getum svo lagt mat á það hvert og eitt seinna meir hvort okkur finnst verðið vera sanngjarnt og hvort okkur finnst þetta vera spennandi fjárfestingarkostur eða ekki. En ég vil þá bjóða velkomin Valgeir Baldursson, forstjóra félagsins. Góðan daginn. Það svo rockstjarna með svona mikrofón í hendinni. Verið velkomin á þennan fund og kannski fyrst að þakka VFIB fyrir að gefa okkur færi á að kynna félagið fyrir þessum hópur sem hér Við erum núna með kynningu á Skeljungi aðdraganda skráningarinnar sem ætla að rúlla hérna í gegnum. Þeir sem kynna ásamt mér eru Hendrik Ekholm sem stýrir starfsemi okkar í Færeyjum og Benedikt Ólafsson sem fjármálastjóri Skeljungs. Sömuleiðis með mér eru Johnny Poulsen sem fjármálastjóri Magn og Ingunn Agnes Kró, lögfræðingur félagsins. Kynningin við tökum hana á 45 mínútum sem var samningurinn við Björn og hérna stöndum undir því og svo í lokinn tökum við spurningar eins og ykkur listir. Fyrir það fyrsta þá skiptum við kynningunni upp í 4 hluta. Það annars vegar Skeljung, síðan tökum við starfsemina þar sem við fyrir annars vegar gegnum svona grúppuna og síðan markaðina 2, tölur og svona þróun á þeim og svo hérna nú þarna liður undir sem heitir útboð en Björn nú eiginlega búinn með hann. En þá vindum við okkur bara í þetta og Skeljungur í rauninni við erum með rekstur í 2 löndum, 2 rótgróin rekstrarfélög með mjög langa og farsæla sögu. Félagið byggir starfsemi sína á mjög sterkum og traustum eignum sem hafa verið byggð upp yfir langan tíma. Stór og öflugur viðskiptavinahópur sem spannar yfir 60.000 viðskiptavini og það einhvern að hafa í huga að svona meðan við erum að fara í gegnum kynninguna að súlurnar
til hægri sem að sýna svona hlutföllin á milli markaðanna tveggja á Íslandi og í Færeyjum. Að færeyski hlutin býsna stór partur af okkar samstæðu, bæði rekstrarlega sem og efnahagslega, eða efnahagsreikningur. En fyrst í svona hvað svona saga Skeljungs og stofnað 1928 á HF Shell, löng og farsæl saga sem að spannar nálgumst óðum 90 árin. Á þessum tíma hefur félagið byggt upp svona grunn innviði sína sem annars vegar birgðastöðvar og hins vegar bensínstöðvarnetið. Og á þessari svona löngu vegferð þá hefur félagið svona jafnt og þétt orðið sterkara og sterkara og á árinu 94 þá var félagið skráð á markað, þannig að það er ekki alveg ókunnugt á þeim slóðum en síðan afskráð 2003. Skeljungur hefur held ég bara áratuga skeið verið leiðandi aðili á breytingum og nýrri nálgun við eldsneytismarkaðinn. Fyrst með lágvöruverðsmerki sem var Orka 95, staðið fyrir ýmsum breytingum og verið fyrstir í svona allskyns stærri breytingum þegar kemur að rekstri þægindaföruverslana. Fyrstir með sólarhringsopnun og heitan mat á bensínstöðum og fleira. Driðakerfið og síðan var Skeljungur í samstarfi við Mercedes-Benz og Shell fyrst til að opna vetnistöð fyrir bíla í heiminum. Frá því að núverandi eigendur tóku við félaginu í ársbyrjun 2014 að þá höfum við haldið áfram þessari vegferð í breytingum og umbótum og á félaginu sem að miða allar að því að treysta svona rekstrargrunn til framtíðar og sveigjanleika félagsins á markaði, á eldsneytismarkaðinum. Svona fyrsta verkefni sem við fórum í var samstarfið 10-11 rekstur verslananna. Síðan var magn fært undir samstæðu félagsins í seinnipart árs 2014 og verður þá dótturfélag. Við förum með nýtt vörumerki í loftið fyrir ári síðan sem Orka Nex sem með aðra nálgun á samkeppnina á smásölumarkaði heldur en að verið hafði. Við fer í gegnum netið betur og eftir. Og síðan færum við Shell bensínstöðvar okkar undir merki Skeljungs. Við höfðum verið rekið hluta okkar bensínstöðva í ríflega 80 ár undir merkjum Shell og slitum því farsæla samstarfi í mitt ár 2016 og svona megin ástæðan fyrir þeirri breytingu er svo að við töldum að það myndi gagnast okkur betur að vera með meiri stýringu og stjórnun á vörumerkin og svo breytingu þetta eykur sveigjanleika okkar með rekstur vörumerkisins. Þar til viðbótar þá höfum við verið að vinna því síðustu rúm 2 árin að auka samþættingu félagana í Færeyjum og Íslandi með það að markmið að ná að nýta styrkleika hvors annars á hvorum markaði. Hlutverk okkar það er að þjóna orkuþörf einstaklinga og fyrirtækja á hagkvæman máta í sáttu umhverfi. Við höfum skilgreint okkar kjarnastarfsemi sem innflutning, geymslu, sölu og dreifingu á eldsneyti og síðan höfum við okkar gildi vísa síðan beint inn í svona hvernig við vinnum stefnu okkar áfram og okkar stefna gengur út á það að við erum að þjónusta viðskiptana okkar á hagkvæman máta, skilvirkan á hagkvæman máta. Við nýtum okkar innviði til þjónustu við okkar viðskiptavinni. Við erum með skilvirka stýringu á okkar efnahag og sérstaklega veltufjármunum. Erum með lean rekstur og vinnum að stöðugum umbótum og reynum að hafa félagið sem allra skilvirkast til þess að hafa sem allra ánægðustu haghafa, hvort sem að það eru hluthafar, viðskiptavinir eða starfsfólk. Ég kem nú aðeins betur þessu eftir en svona samfélagslega ábyrgð er svona inngreift inn í okkar starfsemi, sérstaklega þegar kemur að þessum málum, það sem að skipta okkur gríðarlega miklu máli sem eru bæði umhverfismál og gæði og öryggi sem eru svona hornsteinar okkar reksturs. Við erum
þetta með vörur sem að hefur áhrif á umhverfið, en það okkar að gæta þess að okkar starfsemi sé sem allra öruggast og tryggust. Og síðan erum við leggjum við mikið upp úr því að styðja við allskyns góð málefni þar sem að við höfum starfsstöðvar vítt og breitt í landið. Stjórnendahópurinn, hann hefur verið hjá félaginu, við erum bæði með fólk sem hefur verið lengi hjá félaginu og aðra sem hafa verið skemur, fólk sem kemur með reynslu og þekkingu úr ýmsum áttum, mjög sterkur hópur af fólki sem að hefur mikinn metnað og drifkraft og ég sannfærður að þessi hópur hafi alla burði til að leiða félagið áfram á þeirri braut sem það hefur verið sem skráð félag. Nú það starfseminn, annars vegar það svona grúppurhlutinn og síðan tökum við markaðina 2 og ég byrja á íslenska markaðnum og Hendrik tekur síðan færeyska hlutann. En fyrst svona aðeins munin á félagunum af því að það er örlítill munur á færeyska félaginu og því færeysku starfsemin okkar og þeirri íslensku. Eldsneyti og tengdar vörur eru svona það langstærsta sem við gerum. Við skiptum svona okkar markað upp í tvennt, það annars vegar einstaklingsmarkaður og hins vegar fyrirtækjamarkaður. Og eldsneyti og tengdar vörur eru á báðum svæðum þjónustaðar til fyrirtækja og einstaklinga. Svona stóri munurinn á starfsemi félagana húshitun, þar sem að stór hluti af starfsemi Magn tengdur húshitun, þar sem að hús í Færeyjum, hús og byggingar í Færeyjum eru að stórum hluta hitað upp með olíu og síðan kannski hinn svona megin munurinn liggur í að í Færeyjum rekur Magn þægindavöruverslanir sínar undir eigin nafni, meðan að hér á Íslandi höfum við samstarf allan rekstur okkar verslana við þriðja aðila. Og síðan það rekstur birgðastöðva sem með sambærilegum hætti á milli landana, þar sem að við rekum birgðastöðvar fyrir einstaklings- og fyrirtækjamarkað undir félögum sjálfum. Þar sem að eldsneytið stærsti hlutur þess sem að við erum að gera, þá langar mig að fara þessi gegnum svona virðiskeðjuna sem að í eldsneytinu frá innkaupum til sölu og við höldum á allri virðiskeðjunni þegar kemur eldsneytinu. Við semjum til árs í senn við erlenda birgja. Statoil hefur verið birgi á Íslandi 2016 og verður líka 2017. Unioil aftur birgi fyrir Færeyjar. Við semjum við birgjanum að flytja vöruna inn í tank og þar rekum við á okkar innflutningsbirgðageymslum svokallaðar tollvörugeymslur, þar sem að birgin á í rauninni vöruna áfram í birgðageymslunni og síðan kaupum við út úr tankanum almennt á vikufresti. Þetta gerir það að verkum að við erum annars vegar með minni fjárbindingu en ella í birgðum og sömuleiðis olíuverðs áhætta okkar minnkar til muna við það að sitja ekki með stærri birgðir. Dreifingin síðan að stærstu leyti gerð með bílum. Að hluta til afgreiðum við beint úr birgðastöðum og þá sérstaklega til stærri skipa. Og dreifing með bílum þá ýmist beint til fyrirtækja á skip og tanka og hver sem viðskiptavinurinn og síðan aftur til bensínstöðva og söludælur. Í Færeyjum örlítill munur þar sem að birgðastöðvar eru reknar í mjög nánu samstarf á milli félagana. FO og Magn eru olíufélögin 2 í Færeyjum og þar gott samstarf nýtingu þeirra innviða og það mjög gott fyrirkomulag. Magn á minni hluta birgðastöðvana þannig að það eignalétt félag þegar kemur á þessum endanum. Og síðan dreifingin með sambærilegum hætti og hér á Íslandi, nema að undanskildu að þar töluverður hluti af dreifingu þá beint á heimili á olíutanka sem að standa fyrir utan hús til húshitunar.
það má segja að það séu svona 2 hornsteinar undir þessum rekstri sem eru annars vegar birgðastöðvarnar. Við rekum svona 6 megin birgðastöðvar sem eru innflutningsbirgðastöðvar, síðan eru við með smærri hér og þar sem eru Reykjavík, Eskifjörður, Akureyri, Vestmannaeyjar og svo Þórshöfn og Klagsvík í Færeyjum. Ríflega 100 milljón lítra geymslurými þar sem að stærsta birgðastöðin er hérna rétt handan við hornið út í Örfirisey. Birgðastöðvar eða aðgengi að birgðastöðum er mjög mikilvægt þar sem annars vegar er hagkvæmni við dreifing og afhendingu vörunar ræðist töluvert af staðsetningu birgðastöðvar og síðan eru birgðastöðvar oft á tíðum forsenda fyrir þjónustu og sölu til sjávarútvegsfélaga. Síðan það bensínstöðvarnar. Þetta eru 76 bensínstöðvar sem að félagið rekur, 65 á Íslandi og 11 í Færeyjum. Við erum með ríflega 40 fasteignir á þessum lóðum, góðar staðsetningar, ríflega 12.000 fermetrar og húsunum er vel við haldið. Hlutið þeirra hefur verið endurnýjaður á undanförnum árum og í áreiðanleikakönnunum sem eru gerðar í undanfara skráningarinnar þá fáum við fína dóma fyrir viðhald og umhirðu okkar eigna. Og á þessum grunni að þá byggjum við vöruframboð okkar til viðskiptaðina og birgðastöðvar og bensínstöðvar, dreifing og söludælur eru svona sá grunnur sem við byggjum okkar sölustarf á. Og vörurnar sem við bjóðum upp á eru eldsneyti, smjörolía, áburður, hrá efnavörur og húshitunarbúnaður, svona stóru flokkarnir. 90% af okkar veltu er eldsneyti og eldsneytistengdar vörur og okkar viðskiptaðinir eru svona stórum hluta þeir sem að nota olíu upp að einhverju marki sem eru einstaklingar á heimili, útgerðir, ferðaþjónusta, flutningsaðilar, verktakar og bændur og síðan alþjóðleg sala sem hefur verið markaður sem hefur sífellt verið að stækka hér við Ísland og með samþætting og samstarfi félagana höfum við náð gríðarlega góðum árangri í viðskiptum við erlenda aðila, bæði skemmtiferðaskip og útgerðir. Síðan er það íslenski markaðurinn. Við rekum 3 vörumerki hér á Íslandi sem að hafa mjög skýra aðgreiningu og nálgun við markaðinn. Fyrst er það Shell, þar sem við rekum Skeljungur sem áður var Shell, sem að eru 9 stöðvar, 7 á höfuðborgarsvæðinu og 2 utan þess, einn á Akureyri og einn í Hveragerði. Á þessum stöðum Skeljungs er lögð áhersla á þjónustu, gæði og þægindi, verslanir við allar þessar stöðvar og við höfum þessi umbreyting úr Shell í Skeljung sem gerð var síðasta vor og kannski maður svona sér það best hvernig umbreytingin lukkast þegar allt orðið dimmt og maður sér af lýsingun á stöðunum og við erum rosalega ánægð með hvað hægt okkur tekist að koma þessum stöðum í útlit en svona konseptið er mjög svipað við rákum áður þar sem áhersla er lögð á útiþjónustu og gæða eldsneyti og þægindi á planinu. Orkan er okkar stærsta vörumerki, 48 stöðvar vítt og breitt landið. Það er önnur nálgun við viðskiptavininn hjá Orkunni þar sem að lykillinn sem að nýttur er til greiðslu á eldsneytinu er svona tryggðar- og fríðindakerfi Orkunnar. 75% af viðskiptavinum á Orkunnar greiða með þessum lykli þannig að tryggðarkerfi Orkunnar er býsna sterkt. Orkan hefur síðan verið með keyrt á samstarfi við hópa og félagasamtök og unnið að góðum málefnum í samstarfi við viðskiptavinni þar sem að viðskiptavinir eru með viðskiptum sínum og Orkan sem þátttakandi í því hafa unnið að mörgum mjög góðum styrktar og samfélagsmálum. Orkan X er nýjasta afurðin þar sem að við töldum að svona þessi afsláttadrifni bensínstöðvamarkaður að það væri það rými fyrir aðeins og aðra nálgun sem ef má sletta væri everyday low price konseptið þar sem það eru engir afslættir og engin svona gimmick heldur er það bara verðið á dælu
við höfum verið með þessar stöðvar á bilinu 8 til 15 krónum ódýrari heldur en aðrar bensínstöðvar og ákváðum strax að gera svolítið úr þessu vörumerki með því að fara með mjög sterkar stöðvar, 4 á höfuðborgarsvæðinu og 4 utan þess í þetta konsept og við teljum að við finnum góðan meðbyr með þessari nálgun. Þarna ríflega helmingur viðskiptaðina sem að greiða með peningum eða debit- og kreditkortum. Þannig að það annar hópur sem ekki hefur endilega viljað tengja sig við tryggðarkerfi olíufélaganna sem er að sækja þangað. Við erum með 35 verslanir vítt og breitt um landið. Í seinni part árs 2014 þá fórum við í samstarfi TL að reka þær verslanir sem að við höfðum enn í eigin rekstri. Verslanir utan höfuðborgarsvæðisins hafa áratuga skeið verið reknar í samstarfi við lokala aðila á hverjum stað og því þekktum við mjög vel það módel að vera með samstarfsaðila rekstur þægindavöruverslana, bæði á góðum tímum og slæmum og erum sannfærð að það konsept sé henti okkur betur. Samningurinn við TL annars vegar grunnleiga og hins vegar veltutenging. Þó veltutengingin sé óverulegur hluti þá er kannski svona þeim ávinningi sem við horfðum til með þessu samstarfi sem var annars vegar það að fá sérhæfða aðila í verslunarrekstri til að sjá okkar verslunarrekstur þar sem við höfum ekki skilgreint okkar kjarnahæfni sem rekstur þægindavöruverslana. Okkar kjarnahæfni er eldsneytisþátturinn og svo aftur að þá höfðum við ekki stærðarhagkvæmni sem að vann með okkur í þessum rekstri sem að TL hefur náð og við erum býsna sátt við við höfum náð þeim markmiðum sem við settum okkur í þessu samstarfi og aðalmálið auðvitað að við höfum sterkan aðila og sterka aðila til að reka okkar þægindavöruverslanir sem eru hafa það sem sína kjarnahæfni. Bensínstöðvarnetið okkar er býsna víðfeðmt. Við erum með 65 bensínstöðvar vítt og breitt um landið. Við erum með tæplega helming af þeim hér á suðvesturhorninu, höfuðborgarsvæðið og þar kring. Það er langstærsti markaðurinn fyrir eldsneytissölu að bensínstöðvum. Og okkar staða hér á höfuðborgarsvæðinu er mjög sterk. Við erum með mikið af góðum staðsetningum og góðum lóðum og öflugum bensínstöðvum sem að gera okkur þetta líka að sterkum samstarfsaðila þegar kemur að rekstri þægindavöruverslana. Það er mikið af viðskiptaðilum sem að leggja leið sín inn á okkar lóðir á hverjum degi. Síðan erum við með rúmlega helming okkar bensínstöðva utan þess svæðis og þar er netið nokkuð bara gott, vítt og hringinn í kringum landið. Erum í allflestum þéttbýliskjörnum á hringveginu. Nú fór þetta allt maður. En ég noti þetta ekki þannig. Síðan það svona söguleg notkun og spá á eldsneytinu. Það er orkuspárnefnd það er eitt hennar verkefni að spá fyrir vænta notkun á eldsneyti til framtíðar. Við höfum spá núna til 2025 sem var gerð 2012 og þar má sjá að magn á bifreiðaeldsneyti og til fiskiskipa lækkar þegar kemur að enda spátímans en helst nokkuð stöðugt næstu árin. Helsta breytingin á sem er spáð, það er annars vegar tækniframfarir annars vegar og hins vegar breyttir orkugjafar. Það er aftur fjölda ferðamanna aukning ferðamanna er að knýja áfram flugvélaeldsneyti. Staða okkar á ferðamannamarkaðnum er býsna sterk. Við erum með mjög sterka stöðu þegar kemur á rútuhlutanum og góða stöðu á bílaleigunum. Og síðan erum við með svona stærsta hluta af flugvélaeldsneytismarkaðnum í dag. Það er svona framtíðin í orkugjöfunum að við teljum að það sé
sé líklegast að þetta verði mun margbreytilegri orkugjafar heldur en í dag. Við höfum haft bensín og dísel til að knýja áfram bifreiðar langan tíma og nú höfum við nú hefur svona blöndun á þessum tegundum hefur verið sífellt að aukast. Við erum að sjá hreinan bíódísel, rafmagn, vetni, metan, gas og við teljum að svona flóra af orkugjöfum verði mun fjölbreytilegri heldur en hún hefur verið og verandi leiðandi aðili á þessum eldsneytismarkaði hér á Íslandi að þá teljum við að það séu tækifæri fyrir okkur í þessari framtíða orkugjöfum þar sem við getum nýtt okkar innviði og okkar lóðir til sölu á slíkum orkugjöfum. Síðan aðeins markaðinn og félögin sem þar í dag. Þau eru býsna ólík innbyrðis og kannski þau eru ekki alltaf auðvelt að bera þetta saman. Atlantsolía er með svona hreinasta konseptið þar sem eingöngu eldsneyti og sjálfsafgreiðsla. En Olís eru með verslunarrekstur og alls konar verslunarrekstur þar fyrir utan eldsneytisölu. Þar ekki reknar birgðastöðvar og ekki dreifing þar sem það er í félagi sem heitir Olíudreifing sem í sameiginlegri eigu þeirra. Og síðan Skeljungur sem er ekki með verslunarrekstur en rekur dreifingu og birgðastöðvar. Rekum okkar eigin birgðastöðvar og dreifingu þannig að svona samsetning félagana þegar kemur á stöðugildum og ýmsu öðru er ekki alveg kannski beint að kúnni. Það hafa búið að komu sínan á markaðinn, bæði Costco er með ætlanir að opna hér eina bensínstöð í Garðabæ í maí á næsta ári og það er gríðarlega sterkur aðili sem hefur allt aðra nálgun á eldsneytissölu heldur en að við þekkjum, þar sem að eldsneyti í rauninni svona kallaða teaser inn í verslunina eða vöruhúsið. Þannig að eldsneytissalan er ekki svona þeirra kjarnastarfsemi. Við teljum okkur vel í stakk búin til að taka þátt í allri samkeppni á markaðnum. Við höfum gott net og við höfum ólík konsept fram að færa og það er ekki svo að viðskiptavinur velji eingöngu lægsta verði, heldur eru ýmsir aðrir þættir sem að koma þeim í, bæði tenging þeirra inn í tryggðakerfin, það eru þægindi og vegalengdir og svo þetta verð líka. Krónan eða Kaupás hefur haft í hyggju sömuleiðis eða kannað mögulega opnun á bensínstöðum fyrir utan verslanir Krónunnar og það er svo sem með svipuðum hætti og við horfum til með Costco að við höfum flóru vörumerkja sem við teljum að geti mætt svona eða séu sterk í samkeppni hvar sem hún er. Samkeppniseftirlitið hefur verið með rannsókn í gangi á virkni samkeppni á eldsneytismarkaðnum. Það er ekki rannsókn sem að tengist einhver einu félagi né heldur brotum á samkeppnislögum, heldur að ræða rannsókn sem á að leiða til, vonandi að leiða til þess að útkoma hennar verði svo að það verði komin auga á tækifæri til að auka samkeppni. Við höfum sagt það í nokkur ár að við teljum að það megi með opnun innviða olíukerfisins sem eru annars vegar birgðastöðvar og hins vegar dreifing að þá megi ná fram aukinni samkeppni á þessu markaði bæði milli þessara félaga og sömuleiðis þá til annarra og svo aftur þá að nýting þeirra innviða muni skila sér til viðskiptavina og með meiri hagkvæmni heldur en að er í dag á rekstri þessara innviða. Markaðurinn frá 1997 til 2016 við skiptum þessu upp í 4 flokka. Það er bensín sem er einstaklingsvaran. Magn í bensíni hefur farið minnkandi undanfarin ár sem er annars vegar hagkvæmari bílar og hins vegar hliðrun yfir í gasolíu. Við höfum aukið markaðshlutdeild okkar á bensínmarkaði samfleytt frá 2009 og teljum að með því sé ákveðin viðurkenning á því að svona value propositionum sem við höfum á markaðin sé að virka. Gasolían þar
það meira fyrirtækjavara þó að það sé hluta til einstaklingsvara. Þar eru rútur og flutningsaðilar og verktakar stærstir. Það nokkuð hagvaxtardrifin vara en það sömuleiðis höfum við undanfarin ár verið að auka markaðshlutdeild okkar allnokkuð. Síðan þegar kemur að skipum að þar hefur verið jafnt og þétt minnkun í magni á markaði og það annars vegar samþjöppun í sjávarútvegi og hins vegar er það nýliðun fiskiskipaflotans sem hefur gert það að verkum að magni hefur verið að minnka. Árið 2015 þar kemur í fyrsta skipti nokkur ára aukning og hún nánast alfarið tengd komu erlendra skemmtiferðaskipa til landsins. Og þar höfum við sömuleiðis með samstarfi félagana verið að auka hlutdeild okkar allnokkuð. Og síðan það flugið og það kannski svona, þar eru skörpustu línurnar. Við rekum allan innanlandsflugvelli og þjónustu við flugið þar. Við höfum haft sterka stöð í Keflavík en það hefur verið einn aðili sem hefur verið langstærstur sem Icelandair þó að hlutfall hans í heildinni fari sífellt minnkandi. Við gerum samning við Icelandair fyrir árið 2016 og erum þá með ríflega 80% hlutdeild í flugvélarsneti. Flugfélögin flest öll gera samninga við sína birgja til 1 árs í senn og það ekki búið að ákveða hvar þau muni hafa sín viðskipti fyrir árið 2017. En í heildina að þá hefur svona fókus okkar á kjarnastarfsemina og kjarnahæfnina allavega teljum við skila því að árangur okkar á svona markaðshlutdeildinni þegar kemur eldsneytistegundum hafi verið góð ákvörðun og við séum með sterkt value proposition á retailmarkaðnum og gríðarlega öflugt sölu og markaðsstarf þegar kemur að B2B hlutar. Hendrik tekur núna færeyska félagið og færeyska markaði. So, do I need this for this one? Yeah. Yeah, please. I need this one. Fine. Okay. I am Hendrik Ekholm, and I've been the CEO of MAP for the last 9 years. Now I learn more and more Icelandic every month, but my language is not good enough to hold a presentation, so forgive me for doing this in English. Magn is an old company, one of the oldest companies in the Faroes still existing. It's from 1925. Our areas of business is very similar to Skeljungur, similar target customer groups and similar products, not identical but similar. On the other hand, we have some differences that I would like to point towards. First of all, we have a very much smaller diesel and gasoline market due to the size of the Faroe Islands. But our gas oil market is bigger, and that is due to a segment that you do not have in Iceland. It's the house heating that Valgeir mentioned. I will return to the house heating later on. We have smaller assets in the Faroe Islands as well. It is not as asset-heavy industry as it is here, due to the size of the market as well. We have smaller stocks as well, and the stock turnover is higher than in Iceland, actually very much higher. And at the same time, we are rather good at controlling our working capital, so we don't bind as much money in the business as the Icelandic companies need to do due to the size. Lastly, Valgeir touched upon the international sale. Now, Magn has for many years now worked hard to and been active in selling to international vessels operating all over the North Atlantic. Now, we know many of the end users, we know many of the intermediaries, the agents, the bunker traders, so we have a very good knowledge of prices, very good knowledge of how to get the business, and we have been utilizing this in the Faroes for quite a few years, also trading in foreign ports. And now with the cooperation between Skeljungur and Magn, we cooperate on the international sale in Iceland as well, meaning that in the Faroes we sell the product to foreign ships in Iceland, we collect the money and we credit insure whenever needed, and Skeljungur distributes the products then.
we have three general areas of operation. Now you have Einstaklingar business, and then you have the house heating, which is kind of in between. It's a bit B2B, a bit B2C. Now I won't comment on the B2B. I assume you kind of know the Icelandic companies on the B2B market, and ours is so similar that we'll just leave it at that. On the B2C market, MAG is a leading convenience retailer in the Faroe Islands. We do it well, and we make money on the convenience retailing. We both do the forecourts and the shops. And to do this, we master skills like OPEX control, waste management, bundling, shelf management, space management, all these nitty-gritty parts that you need to excel in order to make money in a market like convenience retailing, and we do that. Now, with the house heating, as Valgeir said, majority of houses and buildings in the Faroes are heated by oil, with boiler systems as well. This is a very stable market. It is, the churn rate is low, and the consumption of oil is rather flat, fluctuating a bit with weather conditions, of course. Some interesting characteristics of this market is that, for instance, we have 9,000 unique tanks that we need to fill oil into. That's a lot. And of course, this demands a very efficient distribution. Now, I'm happy to say that our distribution is very efficient. 85% of these customers are on an automatic payment and automatic purchasing scheme. Now, automatic payment is widely used around the world. Automatic purchasing is that they sign up to a contract where Magnum takes care of their tanks. They do not know how much oil is in their oil tanks, they don't care. As long as the building or the house is hot, then it's fine. We take care of this because we can estimate how much oil is in their tanks via a so-called degree day system. There's a logarithm which is used widely internationally in markets like ours. At the same time, we have a nationwide heating service, which means we also sell spare parts to the oil heating system, and we manage the oil heating system on behalf of the customers. This is also an automatic service that is signed up to. So, as long as we do well, the customers really don't notice that we're there, which is also, of course, good for churn rates. Although there are price wars on the markets sometimes, and there is competition, this is a very good system for us. Put shortly, it's very easy to be lazy if you are a big player in a small pond. We do not want to be that. We are very focused on being efficient in everything we do at MAG, being lean and taking care of the money of the owners. So we truly believe in the fact that if you sell, and we do sell, and we are aggressive in sale, but you can pocket the gross profit. So is it 10%, is it 2%, is it 25% in extreme cases? Then you pocket that. If you save a krona, you pocket 100%. And you know, that's a cliche, yeah? That's a very much used cliche, but we truly believe it at MAG. And we practice what we preach. So the last, since 2007, we have taken our OPEX down 25%. At the same time, our activity has increased very much, and our assets are by far in better shape than they were before. I would also like to touch upon safety. Now, in a company like ours, and an industry like ours, safety is extremely important. And I truly believe that you can only be a safe company if you are a well-operated company, and vice versa. If you are well operated, you're safe. Now, MAG is a very safe company, and we base our HSEQ system, or our safety system, on 3 international ISO standards. ISO 9001, ISO 14001, and ISO 18001. And we are one of only 3 companies in the Faroes who have all these certifications. It's quality, environment, and management system quality systems. And as such, we have abundant internal and external audits, and we base our operational management on these systems. It has done us well, so with operational excellence, aggressive but clever sales, MAG has been increasing our EBITDA
rather much since 2007. The Faroese market is a smaller market than the Icelandic market. As you can see, the gas oil has increased since 2012. Gas oil being both for houses and for ships, 80% of the volume. Diesel has increased as well. Gasoline has decreased slightly, probably due to the substitution rate from gasoline-driven vehicles to diesel-driven vehicles. But the trends are good. But still, even though the Faroese market is good now, it's important to point towards the fact that the market has been making money for many years, also in bad times in the Faroes. We have a strong business environment based on pelagic fishery and production and world-class salmon farming. And lastly, we can pinpoint that unemployment rate is very low, like in Iceland, and consumption is high. My last slide is a bit about the competition in the Faroese market. Now, as a convenience retailer, we compete against kind of the likes of Burger King and similar chains, kiosks, supermarkets, and competitors FO as well. Looking at the oil market, diesel, gasoline, and gas oil, the Faroese market is a duopoly. There is Magnum, the former Shell, and there's FO, the former Statoil. FO has 13 retail stations, Magnum has 11 retail stations. Even so, we've been able to maintain a rather high market share on the gasoline, and it's been increasing. We have very well placed stations, and we have well operated stations as well. On the diesel, we have a 49% market share, reason being that on the gasoline, it's only private persons buying. Diesel, it's B2B and B2C. So if you look at the diesel for private persons, it will be the same as the gasoline, but there is a lot of fighting on the B2B. And currently, the biggest construction company is not our customer. That's why we can see these market shares. On the gas oil, which is 80% again of the volume, we have taken the market shares from 40 to 50% since 2007, and we are very pleased with that, based on the fact that a majority of the Faroese ship owners are FO owners. They own our competition. But we have been good at selling to foreign vessels. We have been good at selling to buildings and houses. And secondly, we have also selling a lot to FO owners due to personal connections. But having said that, there are millionaire leaders that we cannot access, so a 50% market share in this sense is good in my view. On the lubricants, there's a 52% market share, and we have all brands available in the Faroes. Thanks. Sælveri, herruðu, þá er fjárhagurinn. Nú, áður en við förum yfir tölurnar að þá er svona ágætt að átta sig á þessum helstu ytri breytum sem hafa hvað mest áhrif á rekstur okkar og efnahag, og þetta er olíuverð annars vegar og gengi gjaldmiðla hins vegar, og þá sérstaklega gengi dollar og dönsku krónar. Og eins og við sjáum að þá sveiflast olíuverð töluvert mikið, bæði milli ára og innan ársins, og áhrifin sem þetta hefur á okkur er tvenns konar, en svona stærstu áhrifin á okkur hefur þetta er bara hærra olíuverð þýðir bara aukin fjárbinding fyrir okkur í birgðum og kröfum. Það er svona stærsti áhrifavaldurinn. Af því að svona verðlega að þá erum við varðir af stóru leyti, og við verjum okkur þannig að við erum að spegla innkaupakjör svo aftur við söluna. Þannig verjum við okkur, og síðan erum við með áætlu við óseldar birgðir á hverjum tíma og notum framvirka samninga til þess að verja okkur á þessum endanum. En það er þó þannig að í hærra hækkandi olíuverði þá hefur það einhver áhrif á reksturinn, jákvæð áhrif, og þessi svo öfugt farið þegar olíuverð fer lækkandi. Dollarinn er nokkuð svipaður, við erum okkar birgðir náttúrulega eru dollaraeignir og stór hluti á okkur kröfum, þannig að eins og með breytingu olíuverði þá hefur styrking krónar þau áhrif að fjárbinding minnkar, og þetta hefur svona aðeins neikvæð áhrif á reksturinn og svo öfugt en þó ekki mikið. Það sem hefur hins vegar mikil áhrif á okkur er danska krónan, og ástæðan er einfaldlega sú eins og Valgeir kom inn á að tæplega 40% af okkar EBIT, sem er ágætis mælikvarði á það sjóðstreymi sem verður til í rekstrinum, er í danskri krónu, og
þar af leiðandi hefur það bein áhrif á þann enda og hefur haft töluvert áhrif á okkur á síðustu árum. Við erum líka með, í dag er það þannig að við eigum töluvert af eignum í magn, það er að segja í móðurfélaginu og þær eignir, við skuldum ekki danska krónur á móti þeim eignum, þannig að breyting á genginu hefur áhrif á þær. En við erum að vinna í því með endurfjármögnun hjá félaginu sem kemur betur inn á eftir. Þetta er svona lykiltölur úr rekstrinum okkar, þetta nokkuð svona high level, ef það er sletta. En það sem kannski er rétt að taka hérna fram, og þegar maður horfir á tölunar, að árið 2013 að þá er þriðjungs hlutur í eigu magna þriðjungs hlut, og árið 2014 þá kemur magnin inn í samstæðuna að fullu. Það hefur töluverð áhrif. Önnur stór áhrif sem Valgeir kom inn á er útvistun á verslunarrekstrinum sem gerist seint á árinu 2014 og það hefur síðan áhrif og það er síðan áhrifin af þeirri breytingu tekið sérstaklega til hliðar í okkar rekstrarreikningi og er flokkað sem aflögð starfsemi og til að gera þessar tölur samanburðarhæfar að þá er þeim hluta bætt aftur við. Þannig að árið 2013 er ca. 160 milljónum aftur bætt hérna við afkomuna og svo 420 milljónum árinu 2014. Aðra stóra breytingar eru að á árinu 2015 og þá var farið var gerð milljarðsvirðisrýrnun á birgðastöðum félagsins. Og ástæðan fyrir því var að þegar við höfum verið að fram að þeim tíma þá höfum við litið á félagið í heild sinni sem eina sjóðskapandi einingu. En það var ákveðið að líta á birgðastöðurnar sérstaklega sem eina sjóðskapandi einingu og ástæðan var einfaldlega sú að við höfum meðal annars bent á það gagnvart úttekt Samkeppniseftirlitsins sem meðal annars hefur verið að horfa á þennan enda að það sé mikilvægt að opna þetta kerfi og þess vegna fannst okkur gerðum við þá varfærnislegu ráðstöfun að horfa á þetta sérstaklega til þess að vera tilbúin undir rauninni hvað sem er. Þannig að þær eignir voru færðar niður og eru að komast það í dag. Heilt yfir má í rauninni segja að sú vinna sem við erum átt sér stað á síðustum árum hafa verið að leggja grunnina að þessu framtíða fyrirkomulagi sem við erum félagið og þeir leysa félagið á nú í dag. Og ef við horfum á 9 mánuði ársins 2016 þá sést þetta kannski ágætlega og við erum að spá á árinu 2016 að EBITDA verði 2.650 milljónir til 2.850 milljónir. Þannig að þetta er svona kannski helst það sem ég vildi fara yfir ykkur varðandi rekstur. Það er ekki að dvelja lengi við þetta en þetta sýnir ykkur aðeins svona hvernig skiptingin er annars vegar á milli færeyska hlutans og þess íslenska og þar sjáum við að eftir því sem neðar dregur í rekstrarreikningin að því stærra hlutfall er skipa færeyski hlutin og ástæðan fyrir því eins og við komum inn á er að sá hluti er eigna léttari þannig að hann skila sér eins og segi að stærri leyti þegar neðar dregur í rekstur. Og svo má sjá hérna eins og horft á síðustu 9 mánuðina að það hefur gengið vel á Íslandi þrátt fyrir það að við erum þarna að gjaldfæra ca. 70 milljónir út af skráningakostnaði á meðan að í Færeyjum með svona danska krónan að leika okkur nokkuð grátt. Ég ætla ekki að fara í breytingar á efnahagsreikningnum frá ári til árs en af því að þetta er svona nokkurn veginn afleiðing af rekstrinum en í svona grófum dráttum að þá eins og Valgeir kom inn á þá er þetta svona grunnurinn að okkar rekstri og það bil 50% af okkar efnahag er í fasteignum og birgðastöðum, 5% er í tækjum og svo 24% er í veltufjármunum sem eru þá langstærstu leyti birgðir og kröfur. Og svo er 23% annað sem er að stóru leyti óefnislegar eignir. Og svona heilt yfir erum við sátt við stöðuna á okkar efnahag. Við erum með þetta 35–40% eiginfjárhlutfall. Við erum með skuldir í kringum 2,5 sinnum EBITDA og við höfum sagt það að við viljum vera sirka þarna. Við viljum skulda. Við viljum ekki að hluthafinn fjármagni allan hluta rekstursins og þannig við höfum stillt þessu svona af.
og svona undir venjulegum kringumstæðum þá lítið að frétta efnahagnum okkar svona kannski ársfjórðungs til ársfjórðungs, en það sem breytist og einna helst þessu veltufjármunir. Það að segja birgðastaðan okkar og kröfurnar. Og það ágætt að þegar menn að skoða félagið að fólk átti sig á því að það eru miklar árstíðarbundnar sveiflur í rekstri okkar. Þannig að það mikil fjárbinding í rekstrinum sem nær hámarki yfir sumartíman en lækkar svo þegar líður á árið. Og aftur þá þetta landfræðileg skipting sem sýnir kannski að Skeljungur og stór hluti eignanna liggur Íslandsmegin á meðan að Færeyjarendin léttari. Og eins og staðan í dag að þá töluvert af skuldum á íslenska félaginu, rúm 3,5 EBITDA á meðan það innan við EBITDA í Færeyjum. Nú sjóðstreymið, það ágætt að horfa á sjóðstreymið, að horfa á veltufé frá rekstri fyrir breytingar á þessum rekstratengdu eignum og skuldum, af því að það sveiflast mjög mikið með olíuverðið og það eitt ári getur það verið hagfellt og annað ári getur það verið óhagfellt. En ef maður horfir á veltufé frá rekstri fyrir þessa liði þá sér maður að sjóðstreymið traust og stöðugt, og þessu til viðbótar hafa þessi liði verið að falla með okkur á síðustu árum. Vaxtagjöld hafa síðan verið að koma niður og það eingöngu vegna þess að við höfum verið að greiða niður skuldir. Og hérna á gröfunum hægra megin á glerinu þá má sjá í grófum dráttum hvað höfum verið að nota þetta fjármagn í. Það hefur verið að stóru leyti farið í fjárfestingar, við höfum tekið ákveðin slurk í fjárfestingum í félaginu og svo höfum verið að greiða niður skuldir og einnig höfum verið að greiða töluvert af fjármunum beint til hluthafa, og núna síðast var greiddur rúmlega milljarður til hluthafa sem var meðal annars eins og sé til að stilla þessa skuldsetningu áður við fórum á markaðinn. Nú vaxtaberandi skuldir í félaginu um 7 milljarðar og þetta að langstærstu leyti í krónum. Við erum að vinna í því og fórum að stað núna í mars á þessu ári að ræða við erlenda banka og erum í dag í viðræðum við færeyska banka og hins vegar innlenda aðila að endurfjármagna alla okkar skuldir. Og ástæðan fyrir að koma inn á þetta hérna að við teljum að þessi geti verið töluverður sparnaður í þessu, og ef af verður, en þetta auðvitað með hinum ýmsu fyrirvörum, meðal annars samþykki Seðlabankans og aðrir fyrirvara, að þá geti verið árlegur sparnaður fyrir félagið kringum 110 til 140 milljónir. Og við teljum okkur vera nokkuð góðan viðskiptavin eins og sést hérna á græðandi hliðar. Þarna þessi fjárhagslegu skilyrði sem við okkur ber uppfylla, að vera undir 4,5 sinum EBITDA og vera með eiginfjárhlutfall yfir 20%, og við uppfyllum vel þau skilyrði. Svo fjárfestingarnar. Við höfum sagt að til lengri tíma þá endurspegli afskriftir félagsins ágætlega fjárfestingarþörf félagsins til lengri tíma. Og við erum að áætla fjárfestingar á næsta ári á bilinu 750 til 850 milljónir. Þannig að þið sjáið að á árunum 2015 og á þessu ári þá erum við áætla, árið 2015 voru fjárfestingar 1,1 milljarður og við erum að áætla fjárfestingar verið milljarður á þessu ári, sem þá töluvert hærra heldur en við erum að áætla fram í tíman, og það helgast einkum af því að við fórum í útskiptingu á Shell í Skeljung. Það hefur verið að skipta út fjárhagskerfinu bæði á Íslandi og í Færeyjum, og við höfum verið að taka mikið slurk í fjárfestingum í fasta fjármunum félagsins, og eins og Valgeir kom inn á áðan og þá í aðdraganda skráningar þá eru okkar fasta fjármunir, fasteignir og tæki, þetta allt tekið út af þriðja aðila, og þeir eru sammála okkur það að ástand þessar eigna sé gott og heldur við séum komið ágætnum stað þar sem hefðbundið viðhald sé nægilegt. Og ætla ég að gefa boltan aftur yfir á þig, Valgeir. Yes. Takk. Það var að loka glærurnar sem við erum með. Svona framtíðarhorfur. EBITDA-spáin okkar fyrir 2017 er 2.400 til 2.700 milljónir. Það er heldur lægri spá heldur en að reynsi sem við erum með fyrir 2016 og það skýrist að stærstu leyti af því að meðalstaða dönsku krónu árinu 2016 er nokkuð hærri heldur en að þegar við spáum fyrir 2017. Það er alltaf samkeppni á þessum markaði á öllum endum en það er
von á því að hún verði kannski jafnvel, það var allan fleiri aðilar. Og síðan eru kostnaðarhækkanir sem eru í farvatninu, bæði er þrýstingur á kostnað og svo aftur samningsbundnar launahækkanir sem falla til. Fjárfestingar 750 til 850. Arðgreiðslu stefna félagsins að greiða 30–50% af hagnaði hvers árs í formi arðs eða lækkunar hlutafjár. Það ekki áætlað að greiða árinu 2017 þar sem við greiddum milljarð núna á haustdögum. Verkefni sem eru framundan, það annars vegar endurfjármögnun langtímalánanna og frekari samþætting félagana beggja vegna, Færeyjum og Íslandi. Og síðan áframhaldandi endurskoðun dreifikerfi sem í sjálfu sér svona undirtitill á bættri nýtingu innviða. Fjárfestar eru hvattir til að kynna sér skráningarlýsingu vel og vandlega og hana má finna á skilningu.is þar sem við höfum farið yfir svo sem ýmsa áhættu þetta hér en þeim lýst í meiri smáatriðum í lýsingunni, þannig að bara minna á það. Og svo svona loka glæran samantekt á þessu að við erum með félag sem með sterkan grunnrekstur sem byggir á öflugum og traustum innviðaeignum, bensínstöðvum og birgðastöðvum. Erum með sterkan rekstrarfókus bæði á bæði rekstrarmegin og efnahagsreikningin hjá okkur. Það eru tækifæri sem betur fer og þau eru þetta alltaf til staðar til að gera betur og það eru svona stóru tækifærin líka klárlega í því að bætt nýting þessara stóru innviða sem eru birgðastöðvar og dreifinga þar megi gera mun betur með breyttu kerfi. Við eigum sterkt net, sérstaklega hér á höfuðborgarsvæðinu, traustar lóðir og vel staðsettar eignir og erum öflugur samstarfsaðili þegar kemur að rekstri Þægindavöruverslanna. Við keyrum á mjög öflugum vörumerkjum og sjáum það bara í okkar hlutdeild í öllum tegundum af eldsneyti að okkar value proposition og okkar markaðs- og sölustarf hefur verið að virka vel undanfarin ár og erum með mjög stóran hóp öflugra og góðra viðskiptavina. Við erum með erlent sjóðstreymi sem að gefa okkur aðgang að lægri fjármagnskostnaði og þetta sjóðstreymi innviðatengt sömuleiðis eins og íslenska sjóðstreymi. Og síðan erum við með arðgreiðslur sem stefnt að verði 30–50% af hagnaði hvers árs og við erum með stöðugt og nokkuð fyrirsjáanlegt sjóðstreymi á ári hverju. Þetta var síðasta glæran. Ekki aðeins að klappa þeim og óska allar.